Song ang tini kok sanai meaning ke bihik tai busai ni bagui do busai song bihing no asake jajagui kok rumani ta do nini bukhanai kufur ongui thangpano tai nini mokhango chuchai kwlaiui dak wngphano tai nung kok sapuro mokhang rok kwlaiui tongphano muitu narwkdi ang nini bagui kitsa pono hamjakmung komi kwlak jefuru ang nono siklapuro hamjagui tongma haino burchuk kailo bo hamjak sugui tongnai hinui nai bwsai bihing no hamjagui kok rwmani. Do kang nono kok thaisa swngmano do hingko bwkhanai hingke saboni phurnai abo bwrwini da bwrwini bwkhanai phurui thangpano bini bwsai bono hamjakmung komi kwlak hinui nai sata asake hamjak sugu bo bini bihing no bini khachukchani bini hamjakmani bini chajakmani bwrwini no bo mansukata hingke bini khachukcha bini bihik no bo kok samani kok rwmani ta. Bihing no asake hamjakmani bagui bwsai kok rwkhata hingke bwrwsuk wngui bwkhanai phurpano se bo afurpano se o je bwsai hamjaknai a bihik no hamjakmani paiya tebse hamjakmani barinai hinui nai hingke kwchar majarago kasui buinisa sitra mwkhango chuchai kwlaiphano se bo tobo bihik no hamjagui tongnai himani kok ta. Bihing no ba bini khachukcha bini bihing no ba bo ma hamjak sungnai no ta hingke abo nunglai ano burchuk rok wngui nai bwkhwnai rok phuri thangkale 100% no 10% phunda tongno. Ang nono pogui mangla khaisi nini mwkhango kusman bo kwrui dak sak bo kwrui moila saila bo kwrui oke chaya rok tongkha bo nakardi hinui sadi.